kaze mu gihe cy'impemburo. Bakunzi twama dusanga ijambo ry'Imana mu kiganiro gihe cy'impemburo, ndabaramukije amahoro ya Kristo. Turasoma mu gitabo c'Itanguriro igice ca 24 cose. Ndakwifurije kumva inkuru iryoshe yo mu ijambo ry'Imana, kandi wizere ko ivyo Imana yakoreye nawe ishobora kubigukorera. Itanguriro igice ca 24 cose. Ndakwifurije umugisha, ndakwifurije guhezagirwa n'iri jambo ry'Imana. Aburahamu atuma gusabira Isaka umugeni. Aburahamu yarashaje ageze mu zabukuru, kandi Uhoraho yari yarahaye Aburahamu umugisha muri vyose. Aburahamu abarira umubwiriza wiwe, umukuru wo mu rugo rwiwe, yabwiriza ivyo yarafise vyose, atenda nushira ukuboko kwawe munsi y'ikibero canje. Ndakurahize Uhoraho, niwe Mana nyene ijuru, niwe Mana nyene isi, yuko utazosabira umwana wanje umugeni wo mu Banyakananikazi abo mbamo, ariko kuzoja mu gihugu cacu muri bene wacu, kuba ariho usabira umwana wanje Isaka umugeni. Uwo mubwiriza aramwishura ati, kumbure uwo mwigeme ntazokwemera ko tuzana muri iki gihugu. None bibaye bityo, none noba nkwiye gusubiza umwana wawe mu gihugu wavuyemo? Aburahamu aramwishura ati, uzuzira akaziri ntuzusubize umwana wanje. Uhoraho Imana nyene ijuru, umwe yankura mu nzu ya data no mu gihugu navukiyemo, akambarira akandahira ati, uruvyaro rwawe nzoruha iki gihugu. Uyo niwe ubwiwe azotuma umumarayika wiwe akuja imbere, nawe azabe ariho usabira umwana wanje umugeni. Kandi uwo mukobwa niyaramuka yanse kuzana nawe, ntuzoba ugifatwa n'iyo ndahiro nkurahije, mugabo ntuzusubize umwana wanje. Nuko uwo mubwiriza ashira ukuboko munsi y'ikibero ca shebuja, Aburahamu amurahira nk'uko ivyo biri. Uwo mubwiriza yabira ingamiya 10 zo mu ngamiya za shebuja, aragenda ajana ibintu vyiza vy'uburyo bwose shebuja amurungikanye. Nuko arikora aja muri Aramu na Harayimu, ashika ku gisagara Nahori yabamo. Abarira izo ngamiya zipfukama inyuma y'igisagara kw'iriba, hari ku mugoroba mu gihe c'amavomo. Arasenga ati, Uhoraho Mana ya databuja Aburahamu, ndakwinginze mpa kugira amahirwe uyu munsi, ugirire neza databuja Aburahamu. Mpagaze kw'iriba, kandi abakobwa babo mu gisagara bahava basokoroka baze kuvoma. Ndase bibe bitya, umwigeme ndi bubwire nti, ndakwinginze urutse umubindi wawe nyweko. Akanyisha ati, nywako. N'ingamiya zawe ndaziha zimwe. Uyo aba ari we watoranirije Isaka umusavyi wawe. Ivyo nivyo bimenyesha yuko ugiriye neza databuja. Nuko akiriko aravuga, Rebeka arasokoroka afise umubindi ku rutugu. Yari mwene Betuweli uwo Miluka yavyaranye na Nahori umugabo wiwe murumuna wa Aburahamu. Kandi uwo mwigeme yari mwiza cane w'umunyakaranga, yari inkumi atigeze kumenya n'icitwa umugabo. Aramanuka aja kw'iriba, yuzuza umubindi wiwe, araduga. Uwo mubwiriza arikanya, aramusanganira, aramubwira ati, ntabaza se utuzi two kunwa kuri uwo mubindi wawe? Aramwishura ati, nwako mutungo. Anyarutsa kurukiriza umubindi wiwe mu kiganza, aramuha, aranwa. Ahejeje kumuha, aramubwira ati, hinge mvomere n'ingamiya zawe zihodoke. Aranyaruka asuka umubindi we mu bwato, ariruka asubira kw'iriba kuvoma, avomera ingamiya ziwe zose. Uwo mugabo amushinga ijisho anumye, kugira ngo amenye yuko Uhoraho yahaye urugendo rwiwe umugisha canke atawe. Nuko izo ngamiya zimaze guhodoka, uwo mugabo yabira impeta y'izahabu kuriba kwayo, ko ari igihimba ca shekeli, nivyo kumwambika ku maboko bibiri vy'izahabu, kuriba kwavyo kwari shekeli 10. Aramubaza ati, uri mwene nde? Ndakwinginze nyibarira, kandi mbega iwanyu hari indaro tworonka?
aramwishyura ati ndi mwene Betuweli uwo Miluka yavyaranye na Nahori. Yungamo aramubarira ati turi n'ivyarire n'ivyo kurya bizihagije, dufise naho kurara. Uwo mugabo yunamika amaso ahimbaza Uhoraho, aravuga ati Uhoraho ashemagizwe, Imana ya databuja Aburahamu itaretse kugirira imbabazi databuja no kumubera umwizigirwa. Nanje nyene Uhoraho yandongoye inzira ija kwa bene wabo wa databuja. Maze uwo mwigeme arirukanka bariraho mu nzu kwa nyina ayo majambo. Kandi Rebeka yari afise musaza we yitwa Labani. Labani uwo arasohoka abandanya aho uwo mugabo ari kw'iriba. Yari yitegereje impeta na vya bindi vyo ku maboko ivyo mushiki we yari yambaye, yumvise n'amajambo Rebeka mushiki we amudondeye. Ati ivyo nivyo uwo mugabo ambariye. Niko guca aja aho uwo mugabo ari, asanga agihagaze iruhande ya za ngamiya kw'iriba. Aramubwira ati ngwino nyaguhabwa n'Uhoraho, niki kikugumije ku gahinga? Ko nteguye inzu bo nahingamiye. Nuko uwo mugabo ashika mu rugo, Labani akura ibintu ku ngamiya, atanga icarire n'ivyo kurya vy'ingamiya n'amazi yo koga ibirenge bo nabo bari kumwe. Bamuzanira izimano ngo arye, maze aravuga ati sinjya ntaravuga ivyo natumwe. Uwundi ati vuga. Ati jewe ndi umuntu wa Aburahamu, kandi Uhoraho yahaye databuja umugisha mwinshi, ahinduka uhambaye, kandi yamuhaye imikuku n'amasho n'amafeza n'amazahabu n'abatungano n'abahungu n'abakobwa n'ingamiya n'indogoba. Kandi na Sara muka databuja yavyaye umuhungu ashaje, niwe databuja yarazivyiwe vyose. Kandi databuja yarandahije ngo sinze nsabire umwana wiwe umugeni mu banyamahangakazi bene igihugu abamo, ariko ngo nze nje mu inzu ya se no muri bene wabo, ngo abe ari bo nsabira umwana wiwe umugeni. Maze nishura databuja nikumbure uwo mwigeme ntazokunda ko tuzanana. Aranyisha ati Uhoraho nama ngendera imbere, azotuma umumarayika wiwe ajane nawe, azoha urugendo rwawe umugisha. Maze nawe uzusabira umwana wanje umugeni muri bene wacu mu b'inzu ya data. Nuko niwashika muri bene wacu, niho iyo ndahiro nkurahije itazogufata. Nabo baramutse bamukwimye, ntuzoba ugifatwa n'iyo ndahiro. Maze uyu munsi nshitse kw'iriba ndasenga nte Uhoraho, Mana databuja Aburahamu, niba buhaye urugendo rwanje nagenze umugisha. Mpagaze kw'iriba ntendase nibibe bitya, umwigeme asokoroka kuvoma, nkamubwira nti ntabaza utuzi two kunwa kuri uwo mubindi wawe, akanyisha ati nwako, nteko mvomere n'ingamiya zawe. Uyo aba ari we Uhoraho utoranirije mwene databuja. Maze ngisengera mu mutima wanje, ngize ntya mbona Rebeka arasokorotse, afise umubindi ku rutugu, amanuka kw'iriba aravoma. Ndamuha nti ntabazi utwo kunwa. Anyarutsa kururutsa umubindi wiwe ku rutugu, atenda nwa, n'ingamiya zawe ndaziha zinwe. Nuko ndanwa, aha n'ingamiya nazo. Ca ndamubaza nturi mwene nde? Ati ndi mwene Betuweli uwo Nahori yavyaranye na Miluka. Ca ndamwambika impeta ku zuru n'ivyambagwa ku maboko. Ca nunamika amaso mpimbaza Uhoraho, nshemagiza Uhoraho Imana databuja Aburahamu, yandongoye inzira ikwiye ngo nsabire umwana wiwe umugeni ku muhungu wabo wa databuja. Nuko nimwemera kugirira databuja ivyiza mu buryo bukwiye, nimumbarire, mutavyemeye naho nyene mumbarire ngo menye ico nkora. Labani na Betuweli baca baramwisha ati ivyo bivuye kuhoraho,
nta kindi twoshobora kukubarira ico cose. Eheraba Rebeka nguyo ni umujane wigire abo umugore w'umwana wa shobuja nk'uko Uhoraho abigize. Nuko umuntu wa Aburahamu yumvise ayo majambo akubita inkoro hasi imbere y'Uhoraho. Uwo muntu asokorora utugenegene tw'ifeza n'utw'izahabu n'impuzu abiha Rebeka, kandi aha na musaza we na nyina ibintu by'igiciro. Baraheza bararya baranwa, bo nabo bazananye barara ngaho buraca. Bavyuka mu gatondo, aravuga ati nimunsezere subire kwa databuja. Musaza wa Rebeka na nyina baramwishyura ati hinge uyu mwigeme tumarane iyindi minsi nk'icumi canke isaga, muheze mubone kugenda. Arabishura ati ntaco muntebereza, kuko Uhoraho yahaye urugendo rwanje umugisha, nimunsezere nsubire kwa databuja. Baramwishyura bati hinge duhamagare uwo mwigeme twumvire imuva mu kanwa. Bahamagara Rebeka baramubaza ati uremera kujana n'uyu mugabo? Arabishura ati ndemeye. Basezera Rebeka mushiki wabo, bamurungikana n'umurezi wiwe, basezerana wa muntu wa Aburahamu n'abantu biwe. Bahezagira Rebeka baramubwira ati ewe mushiki wacu, uzuvyare usasagare ugire ibihumbi n'ibihumbi, kandi uruvyaro rwawe ruze rwegukira amarembo y'abansi bago. Nuko Rebeka arikora n'incoreke ziwe, bagendera kuri za ngamiya bajana n'uwo mugabo. Uko niko uwo muntu yajanye Rebeka aragenda. Kandi Isaka yari yaravuye kw'iriba ry'Irahayiroyi yaba mu gihugu c'Inegebu. Bukeye Isaka arasohoka aja mu gahinga kwiherera. Hari ku kagoroba yunamura amaso, agize atya abona ingamiya zije. Maze Rebeka yunamura amaso, abonye Isaka ava ku ngamiya, abaza wa muntu ati uriya muntu ninde agiye guhura natwe aza mu gahinga? Uwo muntu aramwishura ati ni databuja. Rebeka aca yabira umwitwikiro wiwe yitwikira mu maso. Uwo muntu yiganira Isaka ivyo yakoze vyose. Isaka ajana Rebeka mu ihema risiga nyina wiwe Sara, aramurongora aba umugore wiwe, aramukunda. Isaka ivyo bimwirura umubabaro wa nyina. Imana ishimirwe ijambo ryayo. Mukundwa wadukurikiye muri iki gisomwa, ndakwifurije kuvuga nk'uyu muntu wa Aburahamu uti ntaco muntebereza, kuko Uhoraho yahaye urugendo rwanje umugisha, nimunsezere subire kwa databuja. Ndakwifurije ko atakigutevya, kuko Uhoraho ahaye umugisha urugendo rwawe. Uhoraho aguha umugisha hoye kugira ikigutevya. Uhoraho umugisha urugendo rwawe rwose, proje yawe, aho umugisha ivyawe hoye kugira ikigutebereza. Maze nawe bakubwire nk'uko uyu muntu musaza wa Rebeka yavuze ati ngwino nyaguhabwa n'Uhoraho, niki kikugumije mu gahinga ko nteguye inzu bo nahingamiya. Imana ishimwe cane. Ndavuze ngo uve mu gahinga uronke umugisha, kuko Uhoraho akugiriye neza. Nukuri iki gisomwa kiguhezagire, nawe mpemu yera guhishurira ivyawe, uve mu gahinga woye gutevya, kandi isengesho usengera mu mutima Uhoraho aryishure. Isengesho usenga uvuze cane Uhoraho aryishure, bigende nk'uko wasavye. Uhoraho arungika umumarayika imbere yawe, ushitse ivyo databuja gutumye wowe ukorera abandi, ashitse ivyo wifuza gushika ko wowe wikorera ivyawe. Uhoraho aguhezagire, Uhoraho akurabe neza, Uhoraho akugire neza, uragahezagirwa. Urakoze kudutega yompi. Amen.